Kan zapi nihin Good Friday ni ah kan ruahṭi ding Baibal hmun thum ah ka rel lai. A hmasa Hebru dal li caang 14 nakin ka rel lai. Jesuh tlangbawi ngan. Cucaah kan zumhnak hi fek tein i tlaih ko u sih. Pathian umnak hrimhrim ah a hung lut i tlangbawi ngan kan ngei i amah cu Pathian Fapa Jesuh kha a si. Kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si. Cucaah cun ralṭha in hmaiah fong u selaw vel a umnak Pathian bawiṭhutdan cu fuh u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Hebru ṭhiamṭhiam dal nga caang sarihnak in kan rel lai. Vawleicung a um lio ah Jesuh nih thihnak in a khamh khotu Pathian sinah aihramnak le mitthli he thlacamnak le nawlnak kha a tuah. Amah cu a lung a nemmi le Pathian sinah aa pemi a si caah Pathian nih a theih. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa a si ko nain Pathian nawl ngaih kha harnak innak chungin a thiam. Peter cakuat pakhatnak dal hnih caang 20 binak in kan rel lai. Asinain a hmaanmi thil nan tuahmi ruangah hremnak nan in ahcun Pathian nih thluachuahnak aan pek hna lai. Cu bantuk mi si awkah cun Pathian nih aan kawh hna cu a si. Zeicahtiah Khrih hrimhrim nih nan caah khan a in cang i ka keneh ka zul hna seh tiah i zohchunh awk aan chiahpiak cang hna. Sualnak zeihmanh a tuah lo, lih zeihmanh a chim bal lo. Serhsatnak bia in an ti tikah serhsatnak bia in a let hna lo. Temhnak a in tikah a tlerh hna lo. Ding tein bia a ceihtu Pathian tu kha aa bochan. Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah kan nung cang, a hma in nan dam cang. Pathian nih kan dihlak caah bia thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Nihin hi kan zapi kan theih ciami a si. Good Friday tiah kan auh i good ti cu Lai holh cun a ṭha, a ṭhami cawn ning an i ti si lai cu. Sinain caṭialtu zong nih an ṭialmi cu ziah Jesuh a thih ni cu a ṭha tiah kan ti hnga ti kha biahalnak a um. Amah Jesuh caah tah a ṭha hnga maw? Misual mi kanmah khamh awkah tiah kan ti ko nain a thih cu a ṭha hnga maw? Biahal ding a um. Pathian ca zongah tah Pathian nih a fapa ngeihchun te a thih hi a ṭha tiah a ti lai tiah an zum lo, kan zum lo. A thih hi a ṭha ti si lo. Amah Jesuh zong temhinnak fak tuk a tuar, a har tuk. Cu a intuarmi thihnak cu a ṭhami cawn ning ah ti cu zeidah sullam? Misual mi kan ca zongah a thi ti tikah a taktak cun sual biaceihnak ni a si cu. Kanmah biaceihnak ding kha Jesuh cungah sual bia an ceih i a thi. A ṭha maw ti cun a ṭha dih lo. Sinain a sullam cu a thiangmi cawn ning an i asiloah mual a ngeimi cun sullam a ngeimi cawn ning a ti tu hi a biapi i a muru chim duhmi tu a si ti kha nihin ah Good Friday kan ti lengmangmi kong he aa tlai in ruah nolh ṭhan ding, theih ṭhan ding a biapi ngai tiah van langhter ka duh. Cu bantukin nihin hi ruak kan hum ni tiah ruah a fawite. Cu nakin a biapi deuhmi cu a luan ciami kum thong hnih deng ah misual kan caah Jesuh Khrih a thi ti kan theih ṭhannak le zeitindah a intuar, zei ruangah dah a thih, zeidah cu nih cun kan nunnak ah sullam a ngeih ṭhan timi ruahnolh ṭhannak ding caah nihin ni memorial service bantuk philhlonak ca i kan tuahmi tu a si. Kan lei ah ruak hum hum a si lo nain philhlonak ding ti cu kan lung ah kan ruah ciami si lai tiah ka zumh. A tuanbia tawite van char ṭhan u selaw thawngṭha chungah kan hmuhmi cu kan hnulei a luan ciami zarhpi bantuk ah khan Jesuh Khrih cu Jerusalem ah sunglawi ngai in a luh ni a si. Jerusalem ah sunglawi ngai in a luh tikah mi tampi nih an rak don. Hosanna! Pathian min in a rami cu thluachuah um ko seh. An rak don i tum hna he aa citmi laa nih a lamh dingmi caah puan ṭhaṭha an rak phah i mi tampi nih sunlawihnak an rak pek ni kha kan hnulei zarh Palm Sunday tiah kan timi si. Tumkau ni tiin kan leh te. Cu zarhpi ni cu Jerusalem a phak tikah a tuah hmasa bikmi cu Jerusalem biakinn ah a va lut cawnpiaknak a ngei. Tlangbawi le an hruaitu tampi nih kan theih bantukin ngakchia zei hngal lo ngakchia hrumhru pawl nuk a ding liomi hna zong kha nan forh hna i nangmah thangṭhattu dingah nan sawm hna ti pawl bia tampi in an rak ṭhuat lennak kha kan hnulei zarhpi zan bantuk khi a si. Kha tikah mah zan hna cu Jerusalem i riah kha duh ti lo i Bethany ah va riak. Nan ka ti tuk ti si lai cu. Bethany ah zan khat a riak nain a rak kir ṭhan i Jerusalem ah cun cawn ni khat ni hnih ni thum tiin ceilak a cawnpiak manh. A cawnpiakmi pawl tam ngaingai a um. Farasi mi pawl hna, Sadusi mi pawl hna, tlangbawi hna, cu bantukin hruaitu tampi hna caah cun ngaih nuam lo ngai a kha ngaimi bia tampi a um ve. Anmah nun kha tam tuk a sawh. Kha tikah zeitindah ti kha amah tlaihnak ding le amah thahnak ding hremnak ding kha tampi an ceih cio tikah Judas a zultu hmangin Jesuh kha rawi a si. Khrihfa Khrihfabu timi hi lenglei nih hin a hrawh a har ngaite nain chunglei chungkhar timi in a rawh a fawi ngaite an ti. Innchungkhar i a ummi amah zong zeimawzat caan zeimawzat a zul i bochanmi pa sinin rian an ṭuan tikah an rawi. A fawinak cun nizan bantuk kha nizan kan chim tawnmi cu Maundy Thursday tiah kan ti. Jesuh Khrih ngaihchiatnak in Jesuh Khrih temhinnak in ral kut ah a rawitu hna kut ah an peknak zan a hmanung bik zanriah a zultu he an ei ṭi zan si. Hi lio hi Jerusalem ah mi tampi an rat lio a ruang cu Lanhtak Puai tuah lio a si. Lanhtak Puai cu Judah mi tampi nih cun an ra fuh lengmang Jerusalem ah hin tampi nih cun an tuah tawn. Cuahcun nizan bantuk ahcun ral kut ah pek a si an von tlaih a fawinak cun an tlaih i zan khuadei a kong kha an ceih. Zeitindah kan hrem lai? An duhmi taktak cu vawlei ah nung ti hlah seh ti si ko. Vawlei thahnak ding kong an ceih len nain anmah kut chungah tlangbawi le hruaitu pawl kut chungah khatlei holh cun myone a sinh pawl nih an ceih kan ti lai cu. Cuticun an ceih cuahmah nain anmah nih biachahnak nawl an ngeih lo caah nihin ni zinglei pakua bantuk hrawng ah hin Pilate cu monkey bawi a si. Pine an rampi uktu bawi kut ah an rak chiah. Laiholh in monkey kan ti i Mirang bia i chim ahcun zawng ah cang monkey. Monkey hi taktak cun Kawl holh in minji tiah lakmi si an ti. Kawl in minji an timi kha yaw pawl ahcun mangji mangji ti si cang i Lai ahcun monkey ah cang. Monkey boy. Yaw pawl cu ni kupa nih theih ngai lai cun holh pawl kha. Minji ti mangji mangji ti khan Lai ahcun monkey si monkey boy kan hei ti ko lai. A kut ah a phak tikah Matthai thawngṭha chungah kan rel a si ahcun a van telh hramhram mi pakhat cu an nu nih khan hi an pa biaceih ding a si lio ah bia a rak cah ti si. Biaceihnak zung a phan cang. Cu lio ah cun an chimmi cu an nu nih nizan ka mang ah hin hi pa kongah ka re a thei tuk kha pa kha sualnak zeihmanh a ngei lomi a si kha a kong ningcang loin na ceih sual lai ti thinphan in bia a rak cah. Nu pawl bia cu ngaih ngai si ma kha rak ngai ve ko rua kha. Nain democracy ngai bantuk i bia an ceih ve tikah a sualnak kong a hmu lo, zeihmanh si kho lo. Hi lio ah mangki bawi nih nawl a ngeihmi cu lanhtak puai fate thong i a tlami thah ding tlak tiah an hmuhmi lak in minung pakhat chuahternak nawl a ngei. Kan Kawlram dirhmun cun luang chan ta khun kan timi khi thongtlami pawl zong an luatter caan um bantuk khi Lanhtak puai ah minung pakhat a thi dingmi tiang degree pek khawhmi kha chuahternak nawl a ngei. Cucaah cun hi pilot nih a philh lomi cu a si ahcun chuahternak nawl ka ngeih caah Jesuh hi chuahternak nawl ka kut chungah um ti cu a theih ko nain zapi mithmai a zoh ṭhan. Zapi sinah a halmi cu a si ahcun hi Jesuh Messiah maw mifir tiah kut tongh bakin an hmuh i an tlaihmi kha action an lak dingmi degree an pek dingmi pa a thi dingmi pa timi a min cu Jesuh Bar Abbas ti a si ve mu Jesuh Bar Abbas Hi pahnih ah hodah ka chuah hna lai ti a hal hna tikah Barabbas chuah Jesuh kha that ti an au. Sualnak zeihmanh a ngei lo ti aa fiang. Palhnak zeihmanh a ngei lo ti aa fiang. Anmah pi nih a sin i biaceihnak kha upadi zong nih thahnak ding tiang nawl a ngei kho lo. Myone zong nih an ceih cang i a ngei lo, pine zong nih an ceih cang i a hmuh lomi a si ko nain thah ding mipi nih an duh ṭhiamṭhiam caah kha tlangbawi pawl nih mipi kha an rak forh i tiah aa ṭial Baibal ahcun. Mipi nih cun Barabbas kha na chuah lai, Jesuh na thah lai ti a si tikah Pilate cu hi kongah kei cu ka thiang, hi kongah techin fapar tiang chiat a tlung dingmi ka cungah tlung hlah seh tiin a kut a ṭawl ti kan hmuh. Mah thian i cheh a fawi ngaite. Thil hmaan, thil hmaan lo, thil dik, thil dik lo timi pawl zong kan hmuh nain thian i chehnak ruangah tampi rawhralnak a chuak tawn. Mi mithmai a zoh tikah cun mipi nih an au ṭhanmi cu amah kongah chiatserhnak a tlungmi cu kanmah le kan te kan fa cungah tlung ko seh an ti ngam ko. Cu tiangin an au tikah Jesuh cu kan theih bantukin thah dingin pek a si. Zanlei pathum zing pakua in bia an ceih i zanlei pathum ah cun Kalvari Kolkata tlang lei panh i an kalpi kha si. Vailam cungah a thihnak ni nihin ni kan ruah nolh ṭhannak le zeitindah zei ruangah cu nih cun sullam zeidah a ngeih nihin ni kan nunnak ah tah zei kan cawnpiak ti hi kan ruah nolhnak ni kan i pumhnak si. Kan zapi kan theih ciami kha van ruat ṭhan u law. Hi ah a langmi cu kan Pathian cu a dingmi le biakam a tlolh bal lomi Pathian a sinak Jesuh thihnak ah kan hmuh. Zeiruangah tunai kan pumhruaitu zong nih a chimmi sual man cu thihnak a si. Pathian hmai ah a sualmi lawngte a thup kho mi thup kho lomi ti cu minung mit ah tampi kan um ve lai. Kha vialte misual mi pawl kha sual man thihnak chungah khan kha a kal dingmi thi ṭhan hna hlah seh ti hi bia a let lomi Pathian a si. A biakam a fek. Amah belte dawtnak le zaangfahnak a ngeimi Pathian a si caah cu a sermi minung a sual a mi sual man thihnak ah a lut dingmi minung hna zeitindah khamhnak rian ka ṭuan lai ti cu thi ṭhan hna hlah seh ti si ti loin amah fapa minung tisa ah vawlei ah ṭum in thihnak a lak. A cungah kha vialte a khinh kan ti. Hi ah hin ngakchia Sunday school cawnpiaknak ah ṭialmi a um i zeitindah pakhatte thih ni nak nih cun nihin ni hna cu vawlei cungah minung million thong sarih reng lo kan um cu mu. Cu million thong sarih reng lo cu hi pakhat thihnak nih zeitindah a kan aiawh khawh an ti an halmi. Chimmi cu vawlei ah hin kan zoh tikah thil thaw a ngeimi tampi an um ve ti kha. Thaw a ngeimi tampi rungrul hna, cangcel hna, cangcel si ko ti. Caan caan ah cun tampi an thih khi kan hmuh i zeitindah kan nunnak kan lungthin ah um ah tiah kan hei ti. Cu tluk cun kan lungthin ah hmual a ngeihtermi si lo. Lungfahnak fak tuk in a chuahpitu si lo an ti. Zeiruangah tiah an hal i anih cu thaw an ngei, nunnak an ngei ko nain thlarau ngei lomi an si i thlarau ngeimi pakhat kan minung hawi thih i kan lung a fah, kan lung a kuai bantukin kan lung a kan suk lo i anih cu khati khan an thi ve ko. A thawng a sang i an thih zongah cutin kan nunnak ah um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mi vialte atu kan chimmi million thong sarih reng lo vawlei ah ummi vialte a kan sertu pakhat maw sermi minung kha vialte kha dah mual a ngei deuh? Biahalnak si. Sertu pakhat mual a ngei deuh. Sertu pakhat a thih hi mi vialte kan ai a kan awh khawh lengah mi vialte kan luatnak ding caah mi vialte zungzal nunnak kan hmuh ding caah voikhat ah zalak in Pathian nih rian a ṭuan ti kha an hmuhmi a si. Cucaah cun Jesuh a thihnak hi kan ca a za, nangmah keimah ca. Mi vialte ca cu fawi tein kan chim khawh ko nain keimah ka tel, keimah ruangah a si ti hi nihin ni ah kan i ruat taktak maw? Keimah ka palhnak, ka sualnak ruangah keimah ka in ka tuar dingmi vialte kha cungah an khit. Ningzahnak, thangchiatnak, zomhtaihnak, serhsatnak a phunphun in Fak ceu seh tiin veikhat te i that loin caan saupi cuticun a tak cungah hremnak an tuahmi vialte kha sual man thihnak in ai a kan awh i nangmah le keimah sualnak kha hmuhpiak ti loin kan sualnak kha khatlei ah maimilh piak in Pathian hmaika ah a umnak cucu Jesuh a thihnak in kan tincomi si. Cu bantukin Pa Pathian lung a tong. Hebrew chungah kan hmuhmi cu vawlei tlangbawi vialte hi a sual lo an um lo. Anmah ca hmanh ah sual ngaihthiamnak thawinak a haumi an si. Biakam Hlun ah vawlei tlangbawi cu minung aiawh in saṭil maw, a nungmi pakhatkhat maw Pathian hmaika thawinak an tuah tikah anmah zong minung an si, a sualmi an si. Asinain Jesuh cu sualnak a ngei lomi, Pathian nih a chinchiahmi tlangbawi, minung nih tlangbawi tiah kan hei timi lawng si loin Pathian nih tlangbawi dirhmun in tlangbawi cu kan theih bantukin minung le Pathian karlak ah pehtlaihnak a tuahtu tlangbawi taktak a simi kha Pa Pathian hmaika ah mi vialte aiawh in Pathian nih sual man thihnak a si cang, sual man pek a si cang timi a cohlan khawh lai a cohlan khawhnak ding caah Pathian hmaika ah cu thawinak cu a tuah i Pathian lung Pa Pathian lung a tlinter caah Pathian hmaika ah kan sual maimilh kan sualnak kha philhpiak, kan tlinlonak vialte zong kha maimilhpiak. An sual lo ti si lo, kan sual ko nain a sual lo bantuk i a kan cohlannak cu dirhmun cu a kan phakpi ti kan hmuh. Cu bantukin kan hmuh ṭhanmi cu a dingmi Pathian Fapa cu dinnak ṭanh bu in dinh lonak kongah a thi. A dingmi Pathian Fapa cu dinnak ṭanh bu in din lonak kongah a thi. Har ngaite mah hihi. A dingmi si fawn, dinnak ṭanhtu a si fawn, asinain a thihnak kong hi dinnak in a thi maw? Biaceihnak hi a ding maw ti cun din lonak in a thi. Hi ah a langmi cu a sungkhan nun si. Kan hawile pahnih an i velh lio ah tanglei i ummi pa nih a sung na khan maw ti lengmang i cunglei pa nih nangmah na khan hmasa maw ti si ve. A sungkhan nun timi hi a hodah a sungkhan nun ti cun a ding lomi a dingmi i sungkhan nun cu a har ngaite. A hmaanmi kong i a sungkhan nun cu a har ngaite. Kan lam hi Jesuh nih a kan hmuhsakmi lam a si bantukin a dingmi Pathian Fapa Jesuh hi dinlonak lam ah teitu Pathian a si ko nain teimi sinak a va luh tikah mi teitu pa kha a sungkhanmi a va si tikah mi tampi nih cu zulh cu a har tuk. A huam zong an huam lo, a duh zong an duh lo. Kan hnulei zarhpi bantuk ah Jerusalem ah tampi nih an don lio caan ah nihin ni bantuk ah cun kha vialte kha an tlau dih cang. An zul huam ti lo. An zam tak, a nangmah hin a awcawi in kan in zoh tikah a zultu, amah theitu na si ko lai ti hmanh ah ka thei bal hrimhrim lo, chiatser i chim ngam na. Zei ruangah a sungkhan nun, teitu sinak in teimi sinak nun cu a har tuk. Asinain Jesuh cu Pa Pathian duhnak a si ahcun aa ṭhumhnak nun kha kan hmuh. Zei ruangah ti cun hi ruangah hin mi vialte kha a ding lomi an si ko nain miding mi i cohlannak, a sual a palhmi a thimi an si ko nain a sual lo bantuk i cohlannak le zungzal nunnak an hmuhnak dingah Pa Pathian nih a tinhmi lam ah cun a sungkhan nun vaa ṭhumhnak nun kha a si. Cu ruangah cun vailamtahnak cungah a thi. Kan theih bantukin nizan an tlaih Ral kut i an ap lai an pek lai ah Gethsemane dum ah a zultu hnih hna a hruai thla cam ti si. Cu lio i a thlacam cu kha ka lungre a thei tuk hringhran ka thi ko lai. Hi kan rak ka hngak u ka pa ka in tuar dingmi hi a har tuk ka celh lo rak ka hrial piak. A ra zoh zultu hna an i hngilh. A kir ṭhan cu ti ṭhiamṭhiam nih a cam. Veihnih a ra kir a zultu hna an rak i hngilh ṭhiamṭhiam. A va kir ṭhan ah veithum tiang cu ṭhiamṭhiam cu a va cam. Asinain kan lam ah a um tawnmi cu Bawipa Pathian nih hin kan nunnak ah a chiahmi kanmah duhthimnak um ti loin zeitluk thla kan cam zongah, zeitluk rawl kan ul zongah, zeitluk kan ṭah len zongah Bawipa Pathian nih tinhmi a ngeih tawnmi a ummi cu ṭhial khawh ti lomi a um tawn. Cu lam ah cun a sungkhan nun a hau tawn. Jesuh zong a donghnak ah cun asinain ka pa keimah duh ning in si hlah seh, nangmah duh ning in si ko seh tiah a sungkhan nun. Dinnak a ṭanh lo caah a si lo, dinnak ṭanh bu in a dingmi Pathian cu dinlonak ah a sungkhan nun in aa ṭhum. Zeiruangah? Pa Pathian nih tinhmi a ngei. Pathian nih a ṭha bik in khua a khan te lai tinak ah aa ṭhum. Kan duh lomi kan ton caan tampi um lai. A bik in nihin ni kan vawlei sining, kan Kawlram, kan rampi sining vialte ka duh lo. Hrial khawh a si lomi tampi an um tawn. Kan khuapa cu ngaknu ca kuate ve khat cu nangmah kan co lo si ahcun vawlei nun ka huam ti lo, America ah vaih ka duh ti. Kha lio cu American kal le har tuk fawn i kal kho ve lo mu. Nun ka huam ti lo, ka celh lo tiah kan ti caan zong a um men lai. Hi bantuk hrimhrim hi cu a sin si kho lo tiah kan nunnak nih sivang tuk in a intuar caan, kan har tuk caan tampi a um tawn men lai nain hika ah Bawipa nih zeidah a tinh timi tu kha ruah lengmang a hau. Bawipa nangmah nawlngeihnak tangah si ko seh tiah i ṭhumh a hau tawnmi lam kan kal cuahmahmi ah an um tawn ti kha philh lo a hau. Cu bantuk ah cun Jesuh cu a va luh tikah Biakam Hlun i Isaiah 53 kan rel tawnmi ingtu sal ti si. Ingtu bakin mi a intertu a si lo. Mi innak ding vialte zong amah liang cungah amah nunnak cungah khinh bu in ingtu sal dirhmun in a um i dai tein a um. Pathian nih a theih, Pathian nih a ṭha bik in khua a khan lai, lai a rel lai, bia a ceih te lai tinak chungah aa hngat i Pathian lairelnak ding ngak in a nunnak kha aa chia. Thih tiangin cu lam cu zulh. Ngah nun hi a har taktakmi a si. Ngah timi cu voi tampi ahcun kan celh tawn lo. Mi hngah ti te hna hi har. Cu nakin har chinmi cu Jesuh zeitik dah a rat lai? Nan theih lo karah, nan ruah lo karah ti si fawn. Nan rak hngah ka nakin atu cu a nai deuh cang ti hrawng si kan Bible chimmi cu mu. Thaizing kiptu ti lawng si lo. Kan hngah ka nakin a nai deuh ti cu a fiang ko. Zeitik ti a fiang lomi chungah hngah nun Pathian nangmah duhning si ko seh a sungkhan nun zeitluk in a tak nih a celh lo zongah a lung nih a celh lo zongah a si a vangh lio caan zongah kha vialte kha aa ṭhumhnak Pathian nawlngaihnak kha harnak innak chungin a thiam tu Bible kan relmi kha si. Harnak tampi lakin Pathian nangmah nawl si ko seh, na nawl ka ngai ko lai ti nun kha a thiam. Cucu nihin ni zongah Jesuh thih ni ah ruat ṭhan u selaw tiah sawm kan duhmi si. Pa Pathian duhning le a lungtlinmi thil a si ahcun tinak chungah aa ṭhum. Har tuk le fak tuk in a intuarnak ding ah amah le amah aa tuh aa tuh amah kha thlaici nungah ramcar lak i a kheumi thlaici bantuk a si. Zeiti a va can lai te lai kha hohmanh nih zei ah kan rel lo. Isaiah chungah aa ṭialmi cu Ramcar lakah a kheumi te ahohmanh nih ti zong an toih lem lo. Zeidah a va can te lai, a thi hnga maw, nung hnga maw ti zong ahohmanh nih zei rel lo sihmanhsehlaw Pa Pathian nih a theih, Pa Pathian nih a chinchiah timi philh lo tein cu chungah cun aa tuh. Thlaici lakah zumhnak thlaici kan timi ah biapi mi cu nun va tuh kha si. Cu thlaici cu a hung kheu i vawlei ah theitlai tampi a chuah a chuak ṭhanmi nihin ni ahcun kan zun. Kha a rak in tuar lio ahcun hi bantuk cu a um lo. Har taktak in sihmanhsehlaw lungṭhul lo tein cu lam cu zulh. Dr. Frederick nih hin Jesuh hi a intuar tuknak ruangah a thlan hi thi bantukin a chuak ti hi a hmaan taktak lai ti kha research a tuahmi ah a chim. A chimmi cu minung hi kan lung a kehkuai tuk, kan lungthil a rit tuk i intuarnak fak tuk in kan tuar tikah kan thlan chuahnak kan cuar ong tete hin thi a chuak kho taktak ti si. Jesuh kha rak chuak taktak lai. Cu tluk cu minung ah hin kan thei lem men lai lo tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw zeizong vialte a tuah khotu Pathian a si ko bu ah nangmah le keimah kan intuar lai siang loin ka fale hna an reh theihnak in ka fale hna an in an tuar ding nakin keimah tu nih phor ko ning a ham ngam aa tuh amah kha thlaici ah aa tuh. Cu ruangah nihin ni ah hin kanih cu amah fale kan sinak ruang i aa lawm khomi rocotu kan sinak ruang i zungzal nunnak a comi kan si ruang i ruahchannak he thanuam tein a kal khomi ah kan cang ti kha nihin Good Friday ni ah ruahnolh ṭhan ding an si. Tam nain kan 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 vei kha kan van vei deuh lai kan ṭhumh deuh lai i kan herhmi Pathian zaangfahnak le a vel a kan coter. Sualnak ah kan thi, dinnak ah kan nung ti a kan cawnpiak ti si. Rom chungah cun ti nan vong pil ah khan a ti. Thaizing ah tipil dingmi kan naule hna 72 hna zong ti nan vong pil ah khan Jesuh Khrih a thihnak chungah sualnak kongah ka thi ti a sullam a si. Ti chungin an hung chuah ṭhan tikah khan sualnak kongah ka thi cang, dinnak ah ka nung cang ti langhtertu a si. Nan nunnak i hmunhma a latu cu nanmah si ti loin vailamtahnak cung i nangmah ca a thimi Jesuh Khrih si. Dr. Scofield nih cucu fiang tein a chimmi cu cucaah Khrihfa kan timi cu chunglei i a nungmi Jesuh Khrih kha lenglang i nunpi hi a si. The outliving of the in-living Christ. Chunglei a nungmi Jesuh Khrih cucu tipil nan innak i a sullam a si kha philh hlah u. Jesuh vailamtahnak cung i a thihnak konglam zong cucu nan ṭawmpi. Sualnak kongah nan thi, dinnak kongah nan nung i sualnak tuah ti lo i dinnak nun nih nan nunnak ah hmunhma a lak, ram a lak i mah nan nunnak a uk zungzalnak ding kha a hram nan thok cang. Thlau hlah u, ṭhanpi u ti kha si caah teinak nun, dinnak i kal khawhnak nun, a hmaanmi tuah khawhnak lam i dir khawhnak nun hi nih hin a chuahpi ve ti kha kan hmuh. A hma in nan dam. A tlaumi hna tuu bantuk nan si nain nan nunnak cu aan cawngtu taktak Pathian chungah nan kirpi ṭhan i cu in nan nung cang. Nihin ni kan ton cuahmahmi thil vialte zong a kan cawngtu chungah kan i ṭhumh lo a si ahcun lungre a thei tuk. Kan lung a dong, chimpit vansang a si. Sinain a kan cawngtu Pathian a si. Kanmah zeitik hmanh in har tuar ding, innak ding tampi le zawtfahnak le thihnak le sunghzatlaknak retheihnak tampi in tuarter a kan siang lomi kan caah kan aiawhtu a kan ngeitu le a kan cawngtu taktak Pathian chung i kan i ṭhumh khawhnak ding caah lam a kan sialpiak i a dongh tiang a kan cawngh lai ti kha hin ni ah hi nih a kan cawnpiak. Cu bantukin Jesuh intuarnak keneh nan caah zulh ding lam a si ve ti aan cawnpiak ti si. Nan ca a tuahmi tiang lawng a si lo. Hmailei ah nanmah zong Jesuh Khrih nih an khamh bantukin hmailei nan nunnak zongah Bawipa Pathian duhnak a si ahcun, Pathian nih a herh a ti si ahcun, Bawipa ram kauhnak a si ahcun tiin kan zohchunh ding i a kal cangmi vailam cung thihnak hmanh kha hrial loin amen a pe khotu Jesuh nih a kan cawnpiak vemi cu thih tiang thihnak a si zongah cu tiangin keneh zulh ding a kan chiah tami ahohmanh vawlei cungah thleidannak um ti lo. Thleidannak puanzar kha a tlek tiah kan ti bantukin vailamtahnak nih a thlehmi cu misual miding thleidan lo, sifak mirum thleidannak um lo, nu le pa thleidannak um ti lo. Cu bantukin mi vialte vawlei cung i a ṭhangchomi kan si, nih ṭhangcho lomi tiah thleidannak vialte Pathian hmai ah um ti loin vawlei mi vialte pumkhat innchungkhar pakhat ah a kan luhpitu a sinak kha nihin ni vailamtahnak i a hmual a si ve. Cu ahcun nangmah le keimah kan i tel. Nangmah le keimah zong cu bantuk lei kalpinak dingah Bawipa nih a keneh zultu dingah a kan auh, a kan sawm ve ti hi nihin ni kan ruah nolh awk tampi lakin ruat ṭhan hna usih law thazaang i hrim ṭhan hna usih ti sawm kan duhmi si. Pathian nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen.